Дужа гӀамича дужа церан дагардалар хууш волу Дела, дохкох ваьлла хьан бӀаьргара долу хи ца гуш ву аьлла хета хьуна. Боданехь зингато шерачу тӀулг тӀе билла ког хезаш волу Дела, ахь до кхайкхар ца хезаш ву аьлла хета хьуна. Массо а хӀума хезаш, гуш ву хьуна хьо кхоьллина Дела, хьан дохкох валар аз дезаш а ву хьуна. Шен малайкашна хьалха дозалла деш ву хьуна и, гечдан, къинхетам бан ша вуй хиъна шен лайна бохуш. Халонна а шен хан ю хьуна Дала тоьхна, паргӀатонна а хан ю хьуна. И шиъ даиманна а лаьтташ яц хьуна. Бакъду, халонна тӀехь паргӀато йогӀур ю аьлла хьуна Дала. Бала а Делера бу хьуна, паргӀато а Делера ю хьуна. Цу шинца Дала вай зуьйш ду хьуна. Массарна а кхочур дерг цхьа латта а, цхьа духар а ду хьуна. Дала кхоьллинчу халкъана дика болх лууш хилалахь, Далла хьо везар билгало ю хьуна. Хьайга бало пайда бан а хьажалахь нахана. Дашца а, Ӏамалца а Далла тӀех дукха везарг тӀех нахана пайде верг ву аьлла хьуна Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна.